Omwanchu murilia ondizi TV ngokwale nibene ase entunda yende imeyo moroberio obwensa kia bunabotamberi tukolia Jumatano nigo togosanga naye igoro yechisemi echisemi nachio ekebunguo kirabege koleta amonchererio ase obogima bw'omuntu naki togoja twaleta abantu babwate omanyi ase ensemeria yechisemi baba okogorora nawe ukumanyinga chinsemo au orabe go kwegendereria ase chisemi ayebuno mwana olenka gali tetokanga wakore class 8 tatebenga bono inche na abere umutangani gukora class 8 na atigira chisemi wakore form 4 inkase inali na umutangani otigira chisemi abantu mbandete gosoma abantu mbandete komenta chisemi goikira ase kerengo kigoro na telinga ochakere igoro nabo gochakeranse osuke ngora osuke mbaka ase oganete goika ase obogima ase ngenjo chisemi nchiri kwera n'abantu baragotera kinirende chisemi chirocho nigo chikogendera nebanga kwabero kogota nabo komenta chisemi nakiye kogera imambi yabono tobe tokoleta omogeni korwa ase college ya Quality Training College abe gosangana into imambia yabono omogeni to Mr. Joseph Obegi Kamanda abe gaotumanyia amangi anenemono igoro yobuya wechisemi wakiribuya Mr. Karibu sana Imeandizi TV mambia bono. Asante sana. Aha, ntorino moko kigima ukonyora ase mambia bono elinde obugogosemia minto mwamugusi obuya obwechisemi nabo igo inubu na Kisi Quality Training College ekimogendete okorana boigo ase mwabero wikira ase emambi ya bono ase faide murilia okorase ingaki entangani tumanyango amaliecha ainingo naende ase eskuru ya Kisi Quality Training College inkieki okobago okora aroro. Asante sana Mr. Job. Kwanza kabisa na washukuru wote abaligireri ba minto obakwani ngabwakire wakire buya bono asamarita ngo Josephat Kamanda Josephat Kamanda era mu director of Kisi Quality Training College college itege gutoka ari akando ya St. Jude in building second floor. Yes. All right, erebuya kigima bono teto gochaka bene imambia ya bono anene mono igoro yechisemi hendo tokoranga ase amatukaya abwango iga niga abana bandete gwa apply to university chi colleges imbaro babere bakuru school fees kurende ntori kwebangambale babete bakora asamate mwabo ase chi school ose chi high schools kurende mbabeti bago ikirani kirenga babwate baganete kwenda university mbabeti bago ikirania mbale baganete kwenda ase polytechnic koranga mbara bago ikirani utomanyango abose limboro asabana bunaba number 1 tuchakirege nto nga muntu tayo ko wasamate na muntu tayo ura soko mabwense asamanga na masomo tuchakirege tanga ni muntu tayo wete ngiata gwete because umuntu etali ndena buranya ndiyane ngase ekrasi etali ndena buranya ekirisika so number 1 ngete tanga ni okora yo moyo ngatogweti gendo yakabere we chingurunga na ngome kuri mambi kara uri murario minto yo digere ngete tanga ni abantu bari batanga ni bari ji university umuntu yo chiro sine kosi eyenke yasako moigwa no yo university yasako moigwa erebwe tukutano yo moke ere tukutanire kwanyora ochiro sem plumbing kwanyora umuntu uri obere very smart ase fidiska at the end of the day university na yo kora kwanyora ojo abwategas nandi abwate chibese. Yes. All right, erebuya kigima ase faide mulile ondizi TV uri kunya kweburi Kisi Training College tumanyango umwaka kiyo mwabete mugo chaka naende emyaka nerenga mwabere mokora abokoreri bwino college yetu ajagete ya 2005 tuabere twakora a course muna tujakere computer twasomire abana they are around 50,000 asebusonga we are the pioneer into tuachagete aseri kombidea una packages tuabe to somi goja oite supermarket chinyinge oite no ne accounting abantu to sare our products we are pioneer as IT
Yes. Kiro mwana okwenda ase skuru ane mono gochigo somi guto abito kora matuka bwango ika osa matuka kare ika ngachi skuru nje chikuba chiko tebunga inu mubwati masakara kosi eksadu gete wate nga kebwati teranjira nweke ekyombekeria ekomolekera bakore bwe college tumanyango ase college ya Kisii Quality and Training College inwe mwaka kiyo mwabete mugwancherwa ne serikali ya Kenya na ende mubwate license nabo igo ni matinga ntubwate practicing ebintu bidwe ko bancherana anomono bakora bakore rwino ntubwate kiregento etwabete twa accepted it mwaka 2007 katwa jiti higher education science technology tukaregister so yonto bwate amasakara aho twala somia bana yes na bari mutubwate bari qualified yes all right ere buya kegima tumanyango ase oboime igoro yechikosi chiria mokoba mukurwa Bono number one, ntubwate discount. A discount yet cost Jones. One for example, jakere pipe fitting and plumbing and pipe fitting. Ntubwate umwana wenda okora 3 months. Akora matemanita. Matemanita. Nita naraya. Ase mbale bataraso ase school bale ko de form 4 wango iga. The international yani national examination mostly bago di na practical. Theory ege ko benke because as school jinde bago so be theory mono for example jakera matemwa nek neki theory ege nyingi lakini amatemwanita ero 7 yani 3/4 e bago so mi practical so that umwana gakurusika kuru e college goja isiko konyo ga manyete nita ege go 12 mono as practicals practical yani mwana okora egaskaje roje konyo plumbing etoko muira se site ase nyumbe kwagacho umanyana kiago join chi pipe chi umanyana kiago kora kiregento onyo wiring umanyana kiago connect chi wa ndoko musombe theory arafu tomodenga bono kwabe estima go ikara nyama yana kiago connect sockets so a discount to what number one una to for example plumbing to charge 18,000 buango bunu mano yakora onyole certificate because abara utakara matemanita anyo certificate osoka iskoga achakiri grade 3 achakiri grade 2 achakiri grade 1 within a year nabako nyongwana yokor kiri toche kosiende electrical and the wiring installation nero nichibese diguliriamu ko Mr. Job digulike mogulira lanyare abantu lanyare wikira so karo kora chikosi chonzi ko watule over free also IT kosi karo kuligereri anyo wakara plumbing hanga tokosomi IT because Kenya yabone kunya kuminyoka with digital to tikarama ando ko so minga plumbing yo kuma fitting toko addition ya IT umanye ku operate the machine kiara in future na bakonya ngati machine ya chiri yo kusambeli ko use a machine a computer so it cost of water because yende to water fashion and design to water kosi ku fashion and design ne kozi umwana kumanya usone yanga because we now begetega yange unorega yetete as a fashion and design so mwana umanya yako decorate biye yanga yabo so castello ile busa na bonenga ebiasara bono bide bono currently nigende go to fashion and design mwana wisaranza yo sonire yanga amene jibasa aliyoka una jobulega ono mwana lyo nya bwati chivese uyikwenda mwaye awuzondire suit obe smart no smart yes ngani okwira ni maiga fashion design emeti nyine renga nabo igechi chinde kwa ro kwanira electrical design electrical installation nabo igo plumbing nabo igo cherera as emyake emeti nyerenga use myake rengo monta koira oraye kwane nabo igo tukunya uskochi moto nabo kunya uta big big myaka ne metinyi okay tuchakire plumbing plumbing ya koira emeti nyetato akore grade ya gatatu grade 3 kago kora aweta madem aso grade 2 na ande koira na 3 months ande kago kora ande aso grade 1 so at the end of the year abakonyoranga at least mwana yo akorendori okore toche ekera korre yo certificate ke mono moch ko mwaka kera kuru mwaka
kera kora ko matem ya NITA examination ya NITA. Is it a certificate, diploma or something? A certificate. So to kora jakra certificate umanya gusuka. All right. To jakra grassroots. Tuasuka n'umuntu ngora paka. Igo wate banga ukore mitinyita na utakore mere muiska. Nabao jakore gas. Anya aliku yakanere fees. Yes, nabao jakore gas because ito ko some basic ebintu bitakire. Yes. Jakra muna plumbing ere ga ukora pi. Ka uka grade 2 bona no gas wone uchaka kumanya ko install ebintu ebintu. Lakini grade 3 abako nya ukora kindi kions. Siska. Yes. All right. So tumago ja electrical na kuida 3 months. Practical nyingi. Toje fashion and design kuida 6 months. Akora mate. Because ni buate choindi nyingi ko mwana ya airege kegetambi ku understand. Amaina kiago chagara ne jela and amaina kiako kuchora measurements. So at the end of the 6 months akonyo mwana you are very competent akore asiaga. Yes. Togenda te bosio gendrai. Okay. Tumago je ego kunga hairdressing. Karukurigireri. Hairdressing nero ne gasia magoko. Ando tubatre utikara maga. Mwana bako mayana ki na kia kumyara kumino muntu yubuya. Na kiara mube kumuntu atakire na ebe. Hairdressing nyuma de no ro silipon for example Mr. Job. Koi kumuntu amena kia goko kuhingira buya na intungu to kwata abantu akuhingira munda akuhingira buya at least okora scrapping buya kabisa ora kwaro ase kenyonsi gusase salon ku fieldinga no le competence kwa gasi. Yes. Ense memeria ya secretario na kiero moko ekora secretario ga soma 1 year grade ka to chakera certificate abo chaka with a deep prep osuka ngora era matema akora neck. Yes. Because yara we kaisara antikrasim asome ama skills of secretary duties jobs it will take time to understand. Yes. Ensemo elia yobo bundi bose building and construction eroto manyango nkeke moko moko na ndege kakirenaki building and construction kato dine na kiore masonary na kiara nya kubika joints amanya kupima enyumba wikatura alama na kia kwa measurements kwanza before ataraja kwa measurement you can understand a map enyumba and understand na kia jokora partition kia jokora eke na kile. So building and construction enele ku masonary lero ikoso a field wikatumwira se field akole practical nyingi tokana si nyumbe se contractive wadete tuabo umwana uri manyana kiago cyabanta cyabara measurements ndero como sombe theory obisi yani practical obisi itokumwira practical as a field onye building yene mata ikwaga to woje to isaransa the week umwana uri understand na kijoin chikoba na ki omanya gosoma emakuya. Yes. Ere vuya kegima botatiga chi ekyo naende kosi chinde mokurwa stwabe to chikora chikozi tuchakere kosi ende toje kosi ku computer networking watu santega is networking ekorekaine mwana na bako kumanya CCTV ngajina kikobekwa na kiabonya go transfer information from one computer to another networking with cable technical for example kare computer ya sakire mwana unanyale ko konyerosi technical course so that umwana oyo understand ingendo yego a hard disk na kiako ni replace na kiako weka memory na ki for example a computer a keyboard ya sariki anya ko connect because abo minyoka ja ko liyebundi so we got technical courses to bwate na web design for example na DCTV mubite web ya nani to bwatu mtandao. Yes, watu mtandao. So we got to fundisho mwana kiako make a web ya yare for example karo wocha mwana ko itango tele kitokorosi a web design because web design we call more than 30,000 ngisaze within 2 weeks ngorosi de web ya so web design ngo ditonera tumawoje tukende ko computer packages modulari skali otakida okora computer packages
the first thing before taranyo chibe so guchira kuri tolegas akuri after 3 months kuri tolegas twakobika no supermarket or the supermarket chiabo saving chiabo chonzi into toko aba workers because to korega twakuri gas meanwhile kukonya we compose so I pause yes tumaje course ende ekoro kwa AutoCAD and ArchiCAD AutoCAD nabo kumana kiyogo design yento kuya okora map yiya na kiyo na rosidi umuntu ne map yinyumba so those are the things to como so umuntu ya tristi nage no nyamaji nage no re mara kuisaranza akorere abantu igasi so till not necessarily you town you go gori biasara you can open even interior a small shop you start development they will take from dot to something yes erebu ya kigima mwanchumurele Ndizi TV nigotwanete gosanga no mugeni tukorwa ase eskuru area ya Kisii Quality Training College oyobere otumanya amange anemono igoro yenjira bandrete korwa amaigerio nabo igo igatichikosi bakorwa askwendo mwanchumurele Ndizi TV asabalege baito bandizi TV bali ase chinse chiangumbu enjira ya bene yogotuma chibesa gendo download app ya tap send korwa as app ya Play Store. Download the tap send kulwa Play Store as kelkwa biko download beka promo code ya Ndizi TV as kira chibesa chidola $50 obotoma kurwa sense ya ngumbu gocha ansense ya Kenya as entunde ntangani ni gokoba gokwirana wa chibesa chire chidola $20 gocha as account yago enjira bene yogotuma chibesa chia naendo kwene kinga oborendi mboro no gutumika enjira elia yomtandao se apa ya tap send utuma chibesa gocha ase ense yeito ya Kenya tap send enjira ya bene utuma chibesa nkwana tora sumutimoko omoke tosio michiduka kolende ntobe tokwirana na kogendera kusanga no mugeni ito ase emambia jabono. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send. Send more, spend less. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, ndani kama msukule, miezezeta, zile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokoreri ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kuchibica chingiya chinsera ejo abantu bawo baragusonze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya chingero chingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egasokya mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gokora bare live streaming na wigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingiya ejo chigosoke chibice chingiya kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengiya asemesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya 5 na kabere yani 7th floor ibiyumo Kisii. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi
bune babu egikoni living room na boigo echikobe kwaisiko mbabwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard buna gypsum boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumulilia Ondizi TV ngokuwale ni bene ase entunda yende entunda ya kabere ime yomoroberio bwensa kiastawende kusanga nomagani ito Josephato Begi kamanda kurwa ase skuru Eliakisi Quality Training College asabe kusanga nintwe amange anene mono igoro yemeroberio bakurwa ase college yo asabe otumanyia amange anemono igoro echinchira ababeire bagosira abange nabo njabande kuma gokwanira igoro echinchira abande gosira chisemi asendo chinga oyo mumanyi onyanchonori kama kawaita nonde ime gaki ebirero tole itwe Kenya titole nyankoba nyanchonori wikaligo ma ipara ekorwa nyankoba wikanyanchonori yuto abeto koye nko yaba nkoba to koyana nagochia ase abasaki beta mangana mayebe kwa kumulikira engane yo asaba ime anemono igoro yobwagachi wechipara ase enseme yo yanyanchonori rigoma Dennis Kirandi no ari ime yo moroberio bwensa kya egati abange bande to kwatu moroberio bwensa kya mambia bono asiko tebinga na botu kwatu text mtandao to Facebook Ondezi TV News Digital asense media ya YouTube Ondezi TV News wetrasa mtandao to www.ndezitv.net we wetrasa namba ito SMS 07919283 ase imambi ya wono sangana ntwe mwanchumulilia Ondezi TV mwalimu Elijah Ochenge St. Catherine's Academy kioge were represented Dennis Mogoi na Ivasha Karakita ndani omwana lipopo pochege niko ndani naomba abuni kateba yuni yule moja Geoffrey Ogutu Nimbaroche Kevin Nyamwaya Nimbaroche Mount Olives Dolphin Mora Taisi ya Misi mwensi so imi moroberu wensa kimambia bono sangana intwe tubolia mabolia otoma amaswali yage masimambia bono anemono kato twende sanga nomuganito ase imambia bono kurwa ase school ya Kisi Quality Training College kwa biro kwanera amange anemono taragenda asumutimoko igoro echikosi chirimo koba mokorwa ensemo nakani kumanyanga mbarabara bakwebolinga chibese irenga bose mukale gosaba echiga ne chibese umuntu arapaka kwikirania bose nabo kwanera anemono igoro school fees ino okay for example tujakere kosi ntangani ya IC3 to bracket computer packages to wate over ya 3,500 only. Yoko soma for 2 months. Bono yoko nyoranga numanyite eto nyibuate ndibuate packages and advanced. So nabokumanya okora kirigendo scanning, printing, networking, ebyonsi notobere ase 3,500. Tuntuko some practical yani theory. Tuntuko some mono practical ene nyinge. Practical 3 quarters. Theory yabenga because toko some theory teko konye iska theory ko konye karoli ayebwika lakini practical ko kora abantu tumewoja eko siende koro ku plumbing and fitting pipe fitting bona ila eto konye charge siringi 18,000
18,000 tuame komenda na computer free. So igo keregete okanyora asedi goliria mubuko na chibese chinchiko kosa mono ucha kondo gangana ki ichinchi aba chinyingi abo uja to discuss inche naye antebi okonyoro kuane kungana iga no ngalao nakane ngora pakankuri. Yes, because into etorete from a family to understand people mabuli wensi. So we got to kondo gangana ki na ninche nyare incho to kuane to discuss to skewusyo, because at the end of the day it tagete o excel it tagete onyora abantu kulinaye abantu bago jazikinyo. So kidogo ujasa kibaba. So tumagoja electrical installation eto uja dinero 18,000 ata college zimbari goro ntutolenze yagera intomanyete ground una bono ego economy bono ega is side onyora ebe so it is hard, it is hand and the mouth. So the now the course in the fashion and design 18,000. Masonry and the building construction and it will charge 18,000. It what over. Previously it will charge 27,000. Kile course here. One to anyake paka 18,000. The my watch architecture and architecture AutoCAD it will charge 8,000. Ne qualification etakiri gutware ICT kubwata computer na mtu kwalao okore architecture ose AutoCAD kokore te IT ono magoja astiko sichiko ngacha plumbing ntiriko genda for example na electrical ntiriko genda ngigo bwate grade gite asama temwanicha erita kiri AID card yago na umwaka uko iguru igo uchake okora gendoki because serikali yanyotenga abantu mpara batasometi wetire gento gete kia mwapenet abanyoga igite katika bira akanyora obuhoire achukura akiri umuntu natate gosoma era besamwe. So plumbing electrical ntirugo chakera na grade eto chakera no bwate ID to chakera from grassroots osuke over this courses go for grade 1 paka grade 3 so you can allow it on the diploma. Yes. So you to what grade it is open. It is open to anybody. Never know a job na boto ko kwali no chutu arenga no bwa degree boto kwali because for example plumbing abuwe okore ntuya ebwe lisansi to wole machine ya okorera not necessarily yibundi ko runyamaje cha okorera abuwe to isaransense to kodena gigo fit because they are true kuta mulero to bwate ebintu bire aseduka okobwa obeka system unganise wasukire bono ubucha buri twala ofiro ona ere white collar job Nabumo eprambe kurwali ere smart. Ebigete sati ya enda puse ekore fitting yomba hagatari kumna. So ase chikose ki open. Yes. Yaro mundare gali kali ondigireti otenga gakinche na wete. Tinyo artigireti gende usena bwate one thing konya komeka. It is you okomeki bo. And bono e change kurwa se onusia sobotaka ebeka seta chini. Mundu tayo omutake nsiri. Na mundu tayo otali kwenyara Mr. Job. Kero mundu kwenyara ale. It depends na kyuko chikokora. For example, kufunchika kwa karamu sio uzo wa kuandika. Na bokoli yenjera kusuka kwa different level. So you entra na hotel tojo na airdressing etokora matemanita it is open. Mwana regali gete 8 agateba gitingete bono nchina bondego nono mwiburi akaramo mwana yo ure tabwene tigutuka so mucyo ya yo mwiburi yango tebera iga onero mwana obuchako okonya matukare bosi mwana oliebe kibuya mwana oliebe atebuya aja some at the end of the day uja kombosa bakibese twakandaba mwabo kibese school fees. So mwiburi otekerete so mwana function on digereti hare ko encourage
tiga gwetuguchana eomoyo injue kosi yaito tubwati chibese inchumora turikira nese paka umalize. Yes. Ere asenchira jabene kigima ase barabara kwebuli nga ibirasi bino nga kibigo cha byaraba yaratuka nga omuntu nare okokora emirimo yae bose no mungina okoni kinyeni ali bose omusayo karagenda mujengo kinza kya mugaso na mubwate njira ebirasi umuntu arabika gocha part time bose inwe ko umuntu amenye skuru abwa matukonzi ngakimoja mwakora ebirasi bino litangani. Asante sana sili swali hili. Number 1, tubwate full time na part time. Part time na bako nyomu ndara wakolega asi asigete. Jinsi akoinuka saa 11. So tukuja akolo saa 11 paka saa 2. So weekend classes in tubwate. Ego goje tuwa discuss yon tubwate both full time na part time. Tuku discuss uwato tenga injego igakiza gete saa 1 ya mambi usaa 12 cha mambi paka saa 2 na linda aba available eto accept tuagiri tuatakiras ukiri class ikiri open. Yes. Ase faida yomulelya Ondizi TV tumanyango aborokia baino ase ensemelio kwene kinga nkoba bakwana nabara amaegelio amaya mbaikera netie okugania kolia kuganeria nene mona sukura amaegelio bosembare qualified. So number 1 tato chakira egetele korunga kisi Coltrane College the word quality means a lot. Abari baroro they were qualified. Amasomo dogoro akoruko qualified. So ndo kubekirite nga quality for prestige. Eto zaitena no muntu ogoja no muri umwana uracha se college eto akukora kuroro no muntu uri qualified. Abantu baito bari qualified na masomo dogoro ari qualified. Yes. Ere buya kegima asengencho mo abero tebanga yuara quality school. You offer quality education and your teachers are qualified. Again to kere ekia kegima na ende gekwa umulilia Ondizi TV omoyo anomono ekeraragani gocha ase college yaino tumanyango chikosi echimoko bamokwerwa matinto bwate chikosi abantu bakogenda basoma lakini kolinde kuri yemeremo yaba kekoba konkigima chikosi echimoko bamokwerwa nchibwate market yechigase kerero muibuli onde bwenso tete ko iro mwane school ko bolinga akora na inchingu abeboli mara kuranga inchira job umwana one ntaete kumuira asomera oborali obwenu mubwate mere mubose na inchinga ndiko kobolinga chikosi echi kwabera okwanira chonsi chichonse nchibwate libagali emeremo asama ensemo isikero mwana akore school na chikonyo lemero bosine meremo naenda ko chikuikaranza nkarali kama amarube bosena kira chikoba. Asante asili swali ya. Number 1 Mr. Job. Eyine chikosi nogenda mashinani nogenda nyawenye tiko maharia wikokoligasi aiweka egweyigete first thing. So for example njagere plumbing abantu kwagaje bali mechimari kubori bali mwakorete plumbing aiweka naboko move korumino ocha se site aso muntu akwagaje oyegorerie gasi eyine gasi yamagoko. So for example hairdressing no isaranza muina haria nekiro ocha komina omuntu kawechaga aibe kuwakora marketing muntu kuburi gwakora tate kosi at the end of the day omuntu yogodenga mambingo chande onye electrical okogenda bwiririye gasi aibe ku egasi oke ukoligi tiri ukoligi gasi onya kumonto bisyo omuntu naye kwanza gasi egukoliye ase field asikosi kitoko somi ne gasi egukoliya tiri ukoliye gasi. Yes. All right. Na kitu anyorire egasi una for example ase kisite asando akwaga into ko make sure twaire omuntu anda akore gasyo ba akore tubwate chi contractor cheito tokoba abana fusi aba tanto denga at the end of the day moegento garachire. Yes. Ngane tiura kwanira abantu mbaro konyoranga bachage tokoro bubundi lakini mbabwati masakara mbaro ranyorenga ali getwe cyber
agachaka gukora ebintu biri korende obera akora lakini omanyira mangane computer lakini tabwati maigerio mbara ranyole nga bakora ukomina lakini batabwati maigerio obuyamboro byobo bw'abantu kurigia amaigeria kyagrambara bara goteba inkinkurigira amaigeria nande kimahete gente gebeko akonyora masakaro obyo bokonyono certificate chimboro byobo obuya bwokonywa masakara rero uno for example chikaunti chegukire sechi amatemu asa abantu ba an organization uikori present certificate ayenaro liwa korete kwa minete omuntu ukanyora kwa manyiri komina naro kwa device incho or register amatem because amatemu chukuri wali it is practical yoga tero chukuri nga o describe o evaluate no it is any practical yoga. So now go age like this incho register why we a certificate ya ekoshiri wakora tanyo wakora te nationally poliskali usikwale ngo mwara kini ukanyora kwa manyire incho to register amatemu okore check yao na no muntu kara kwa site yokumwaje nyumba leo squeeze oigata nganga masakara manyenga no le qualified koza andrero a very digital so indara go wa device ayo ntegerete wa korete orogetiwe utachiete injuto register amatem oka it is 7,200 ora nyora grade 3 okora grade 2 iko kole yes asense melia yabali babeire bako manye binti ebikolende barabono egento baganeti no konyore certificate kwa berenga nkubali limole ase ensemeli kulira masakara turatebanga chikosi echichino tutebenga for example no muntu orakoliro bubundi ase miaka kolende bono egento aganeti komanyanga ate tukoba a qualified mason orakolire emiaka chibeserenga mukumu charge bono chibesabu intuto etutato konya banda at least waben right then number 1 etoko mo register amatem oka akane azibengi irenga bona kwa kanaje awakana 7,200 5,000 it is examination 2,000 is a center fee akora matem asukitwa different level we don't charge anything yes etutato mundo ya at least nere kare mashindani ali I wait to be young and import cheat. Not necessarily Mr. Job, Karo will take college, will take the cheapest. I will cover a helper. You can connect this person. Or obviously, or for example, Nigeria, you can connect me to a different level. So, Kabena a helper, and do not helper to coin. Not necessarily dips in at least a poor motor cheapest. Una more assist, and say dike, atata pombe. Maisha isonge mbele. Yes. Ere buya kegima wanonga netiobe go kwanera anene mono inkeke omuntu abonete gutwara ataraba gakokora chikosi echichino nabo ogochuteria ase motebenga totebenga onye computer packages inkeke ganeri toche ase ensemo ya secretario inkeke ganeri na ende ase efaida yomuleli oliondizitibo ende totengere mambya bono oliorigeti gocha gosomera ase college ya ino. So to jakere, for example, jakere computer packages. It is 2 months. Nege ntutakire, nege tabu, ne karamu. Ase kosi yaro, it is open. And ase grade, it is open. Na cheno bongo. Yes. Igase computer takore. Igaje igetabu ne karamu no bongo. Igo na nebanga takoliti form 4 takoliti class 8. Yes. Na taba takoliti. Because one currently nabo konyo nyasa omuziziniri mumuruma onale ngumbu ata ite kubotomere bintu turu online na kiara nyare because tode na egente ke sinini egota ke tomi yakatu esaiba kuja kokorerwa so yede tangani wamna job uri ke na banga bali ba mitu bali ngari tuko ni muna ka touch screen taro so WhatsApp so those are the things they have to ikile bakka digital ekogenda uwekora ibintu byabo because sometimes aburate yo muntu nsomere ngindeke lakini aginterpret wrong iri akko information yembe so karo somete computer ege ukugurira eri okora conditions you can open you go to the cyber na porna bongo no bwa laptop yao na uwekora gasi yao
mundu isanta tamede ngentoko nowadays na mundu awo isansa akini akora akorikira mundu project kaisaransete mwaera kinyaka bachiweza IT igere open tuma woje ndebunga web design ekoira 1 month wika auto certificate ya IT ni wako IT bona yo isi okora web design todene kyoko video kibeta ke gento kyoko eta correct ikokorega web toje ndekoro networking computer networking it's 1 month it is IC3 karwa kora IC3 ona ile ukwala okora networking tuma woje ndekoro nga hairdressing it is open hairdressing it's open oja igetabu ne karamu na obongo so that to isaransense hotebi to kora jagero umutu etorieri omine then from there what toletere clients yani aibuko bwacha ni clients omwalimu origeri nabo kore to you assistant omode tiatwende to komi iko nabora abenga ne biasoro ebiasara yes nabo konyo kwenda you assistant no nabo ko to assistant example kiagara tokubundisa se tori yoka mutori tokonyara kumanya nabo kwero mutuga lakini karo ingike kwa tutako omuntu at least to mukora practical kwa maana kyo komu adjust bibo yare tori nabo konyira iga onyirira lakini mutu na kyo konyu adjust nabo ora bato muntu lyo mugune karo kwa rule se ground so number 1 we coach secretarial we go to already minor yani people in chigo kama the manek we coach ni transcript ojine kibande na a part certificate technical computer technical we goje this 3 months ojina IC3 AutoCAD IC3 nere wala okore nejiwez cha AutoCAD it is 8,000 yes kama goja masonry it is open it's open you come with the ID karwa chile with the ID for 18,000 only na hiyo dokumenta computer inse 3,500 to so mina ki ocho par kiara in future agoja kwenye amaskaratire por printwa app ya chile osoma kurwase computer bona at least kule personally wika osome map ya kurwase system kiara nowadays bona donya gusuka kuja kutetoriko print twacha gutumira chi ebintu chi hapo ase kisimbi atana bata de nyumba ya nebe iko so onye tonya kunyita print ngo ase advantage IT wikatoka fashion and design open electrical it is open mayo plumbing it is open moto tayo tokwanga yes abakonya kunanje get call tight ati ni mayete plumbing ni mayete electrical chikosi chi nyinge chiko konya kari chi akonya at the end of the day you can fit anywhere tia waso musine waso mede electrical bono orenkari oisaransete nanjinga nyete no you come here to discuss talk then na ekora even plumbing ko as ya plumbing at large wanyo na ndo mo demonyene material ande wiring so at least kwa maintain his clients so toza kuina no ewo akora tena masonary ichuna ndoko no plumbing ko kusuki nyumba gutira anabo madenga ni mai plumbing nyumba ito ikonganya mpaka kwa ikole pako kole jwa se no jira ko na sama kawo so nyone electrical injuegira ligia abantu mukoligas yes so gato igura maongo otebengana ki to basa kuti negotiate is 3 months ekosie ko yes ere buja kigima asenge nchondo chinga nige biro bya bere bikomnyoka kigima ngo taimbia mona suikira na ime studio ya Ndizi TV bononda tengo kwali bagali ya olia bene obego gusanga no muliria on Ndizi TV enkwana ya oyo mwelio na boigo na boko bago ko batebinga ase kibose barabe bagocha kisi quality training college mbage ende chinde inki kikere tofauti na boigo na bongo kwali bagali ya bene boigo kubwato kinamba ya yesimi onde bwensera ni kubaikira na boigo ko bago gusanga nere nchira barabe ko banyora sawa ya mona asiri gaba ande bia mona so twali gadi ase egetu kya Ndizi TV
ni station engiya yo mugusi kwenda kurigere. Number 1 inki ngane tio jirase Kisii Courtship College. Kisii Courtship College ne college e kurigere ebintu abantu bako ku native family. Abantu bali bayinse. Abantu bali batabuati okonyoro konene. Sasa abantu bali bayinse toguro pamoja. Kisii Courtship College na college ere pocketly, yani ere pocket friendly. Digo liamo huko kunyara ko adjust. Kisii Courtship College na college itagete abantu atware skills. Because amwana rogo na usina college gete asoma 2 years. Lakini kama hoja se isika tamanyeti gento asomete. For example, bana bali hoja se college ito. Bakorete for example IT. Akonyo mwana ka hoja for attachment. Akomote can you design this? Nege ndokere basic. Ngwanyo mwana utakorete tamanyeti. Again tamanyeti kenge it is theory. Into college ito edo 12 mono asige ndoko practical. Practical at least akitoka anajisaidia ama yeye ajisaidia. So Kisii Courtship College ego kwarigani mochi mubuhatirane together muguru together. Kisii Courtship College ne college emanyikaine emyaka mingi. Kisii Courtship College ukurigire tulegas yarwa kole for example na computer na bateri ele tukurigire gas immediate. Okorero the following week eto kwegas as supermarket meanwhile goja kwebangira koski went okore. Kisii Courtship College ego kwa toka ali Imbiro building second floor opposite St. Jude. Enamba yesimi 07 27 46 03 88. Nambende 07 94 26 62 53. So karibu sana ase Kisii Courtship College na muradio minto mbiya mono asogo twarire andi nare ko tenga na boko ndetira bangi na ego woja orenga ikindi kitokwan ne kene usinuko mo because abatabangi bagosoa ase mitanda kungainere tata ko teberona amagana tawosomi Kisii Courtship College ne kene to kwariganiri ututare orenga ne kene. Ere buya kegima ase libolilyo mwalilyoka ngaki injira kyo montago apply ose obagawchaka na bago totalera. Yes, na bago totalera associate tomanye ingredient kia what tomanye goes kia target. So obviously ere open from Monday to Saturday. Yes. Ere buya kegima mbia mono aso ikira na studio iti Ndizi TV mambia bono na ende entobe tokwenda kubwatira na naino anenda mono kwene kinga tobere togusira na ase chisemi na kwene kinga abantu nguska bari kurase kerenge kemuguchia ase kende mwanchu murede Ndizi TV ni gotu abe togusanga nomogeni tukurwa ase skuru area yokugeria ya Kisii Quality Training College Josephat Obegi Kamanda oyobera usanga na intwe amange anenda mono igoro yemeroberio au babwate annamono nabo igo chinchira au bandete gusira chisemi asorogongo ruagusigwa bero ko bwatira amange nabo ikwimanyia amange nabo ikoraga niko batarira nabo kubatarira abwasaika ko batebya nabo igo bokwendeka ko bero ko rasekenenge kemuguchia ase ekinde askwendo mwanchu muri Ndizi TV abono nacho ikira omwelio wentunda eye ase moroberio bwensake korende nyuranga litkolera ngo tobwate chintunda ibere chiabageni ase ntunda akabere morachi komerana nomogeni icho Evalino Geto kurwa ase skuru ya Little Sunshine Academy na Goodika Memorial School na boigora bgosangana intu anemono igoro yechisemi bakorwa ase kerengo kelia gichi skuru cho boroso skuru elie boroso ya secondary junior secondary na boigo ase chiskuru ase skuru area ya preschool amange ara bgosangana intu ase ketire tambe mochikumina na nere Frida Kerubo yura bgosanga nomogeni icho ase imambi yabono kwa tula somo tukomoke kuline tobasa goska tobasa konyegera.
TV.